Кебеге народ мастера Елизавета Сафраниева көгөлөһүнөн бу саскыттан оор тойугаден истенненнер түмсүлөр өлөтүн сагалабыта. Ийлер декадаларын түмүктөн истеннен ийлер аяр бустапкаларын Джонсона булугар тахардылар. Сехили келер сюжетке көрүн. Оор тойуга истүмсүлдүн кебеелер күндүк ийиттери Душа России премия лауреата народ билер мастера Ольга Ивановна Гуляева этиклер битингеннедери биттере. Түмсүүгө сүрбө 2 ес руйтар буда. Ольга Гуляева кыбыдыктах аттарын теги мастер-клагер үйренен сертификат ылбыттыра. Ағайқы егер истеннен елер ис қасты көріңір үйреннелер. Илсар бағалақ әлбәқ. Онын беге еті туас өттігер білелі жоннақпы кілгі селгі үйрені хаджар жоннақпы дебір оңырар жоннырдақпы. Бұстапканы көрігелбіт жон елер мұндыр ұраның хоқтарын, бай фантазиялақ панноларын, арас кергелдері, малы салы, соғы мақтайы көрділер. Әдір елер тос еті тегеге саңа ұлсан әрәлдері біт. Енді күнан бұтыр әңге әлбәқ сүбәні үс сыллағы үлі бұланығыр әтейлері еттілер. Бұсапқаға бұл бұсапқаға саңа әлбәқ аттар көңілер. Әдір ебәғаты күтінді. Оның бұллағаны бұйтын премсионнес әдірдерге барды ден үйребін. Түмсі бір кәскеллағы істәннеңе сарғыланы докторова сақа түрут егер ұлсын, бұл Якутия мастеровая тәрәхіне амбастан күттан айар үлетігер саңа сағақтары арейді. Мен оны болғаны бұл атсымаған деген бар бұдым. Сәтті ебі әдік бұдым. Бұл тұрар бұл. Манеджа бар ағатшы бұдым. Дәң әр біттері. Только ары анығылы хоғысты біттері. Салаятшы Елизавета Сафраниева бұдым сүйтағынан өсті ұлыс істеннеңлерін салаяр. Әйіл ұлыс бұттүріктен біті ағуын сылғыр анаған істеннеңлер бір ұлған үліне аян тағарын үбілейдің ұлғаққа дері бүтірер сұрыпта ақтар. Туяр Кокрива, Василий Федоров, Саха телевидениеде, Кебеайы.